Take tonight to say, baby, it's been that I don't To jest Julek. Widzisz? To Jeśli się na ten- to musi Pecio nać. To to będzie nasz szczery wieczór. Pecio, jeśli Pecio nie śpiewa, a jego kuczerki mam a ty to w ogóle... Ty to počuješ zpívat nám zimom, ja ti po celom tele. Druhá slova. Áno. Proste to pusti.